memasuki Jalan Poros Sosok, teman-teman. Inilah teman-teman suasana lalu lintas di Jalan Poros Sosok, teman-teman.